Indian Army ki Chief General Upendra Dwivedi na Manipur da thokliba irang asigi matang da phongdokiba wafam yaning da phongdoktuna hayeng numidang pung nipan taba matamda miyamna khutta maira paiduna khongjang changsin minanaba Cocomi na paujelakle Army Chief asina national media amada Manipur da changlakhi hairiba mitop sing ase khutlai paiba natte Myanmar gi irang maram oiduna changlakpa michamne Manipur gi irang ase aranba amadi semjin sajin ba wari na thokan bani amade cookie singna drone bombing amadi missile season akiba laite haina phongdokiba ase laibak thibani haina Cocomi gi coordinator TH Somarendra na phongdorakle lamfel da laiba Cocomi gi sanglen da pangthokpa paugi mifam da Somarendra na laibak asibo ngak senbagi achoba thaudang lawreba misak amana hairakpa asimak home ministry amadi defense ministry gi marakta lautunaraga chatharakpa poram ni haibada haiman bathokloi Army Chief asin aran ba semjin sajin ba wafam ni hairakla faubada Manipur lengak DGP amadi security advisor na pakhumpi driba karigino tumina lesson fam thokpra haina wahang hanglakhe asigumba wafam kaya asina maram oiraga Manipur machet thokna thugaina ba India na kugi khulai paiba sing seasonaraga proxy war chatharakpani nongma gi mayak senglakle hayengi khongjang asida stop India's proxy war against Maitai, stop India's policy of obliterating Maitai, stop divide and rule policy, go back Central Security Force, we will defend our motherland. General Dwivedi down haiba kholau sing laumina se haina Cocomi gi coordinator asina makata na paujelakle General Dwivedi gi wafam asi Manipur miyamna yamna hakchinna lawbuga loina condemn tawi yaning de phongdopo oina hayeng khoi lagliba tang mari thatara asida Manipur gi mafam sinthungna lamjau khudingmakta Nubidangi pung nipanda mairagi leli chapiu haidana khoi Cocomi gi saiti ge pin tawjari ya nungda phongdok puyu amsung cholagwan ke alauduna maleng ge miyamda Manipur gi oiba phibam che siyawda khoi gi Indian Army gi Chief of the Army nu phau khut thijelaga Manipur si thugaina buda asoba thodang ama lawrli haibado khoi gi maleng ge miyamda thamjani baduni